Liverdole, Jonas. Tá anas go jo orm an héad caintorelle corbo láthir an tAthair Pádraig Ó Fiannachta. Is a régan gwil mór an le rá maiáir mar tá aithnig séil mórir mar scoláire, mar airléan, mar ile agus mar olav. So gan na hile muile cuirim an tAthair Pádraig Ó Fiannachta bó láthir as tá sé chun caintlibh maiáir an tAthair Pádraig mar chuine agus mar hagart. So an tAthair Pádraig Ó Fiannachta ó chláiste Pádraig manúd. Gur míl maithagah agus tá mana bheachtíomh tuis cuireúirtom chun techt chun láirtha an tAthair Pádraig. Agus taine bháin ní rosra chinnte cadair go láireann agus hála ghuiiligin manút knósach leitreach dá chid. A bhí ag Pádraig Ó eile, an tAthair Pádraig Ó éire, buchéil gairdaithe, agus bhí sé mar hagart insinach agus mar chara ide sbedálta gláiste bhanút ar feag bhad. Agus nuair gáag sé náit, dír sé an TV teachna dhéag, na páipéirí go léir bhí sa tómra le a gó. Agus bhíon sagat an ód bhéir chéile, agus sé bhéine go raibh gail na goidecha. So chinnim séad son agus fuair amach go bheith an na bailúchan de leitrecha ó tAthair Pádraig Ó éire go dtí bertearnú sémas ó dúil. Agus is an tAthair Pádraig caint leis le bertear in bhhaine beiad a bheith san nacht. Tuisc na fiatan dáíre gan brestaréirí an bheith láta gart ar an tAthair Pádraig mar hagart agus mar chuine agus gúilim chohanolach san éir. Ach tá cúpla rodíire bhhaile mar á, vís hána díanach mar chas nachta manút go dtíon na hennig go chlogar maidin. Agus nuair hánaisteach bhí cuireach ceistir an gainteir dernach as bailó dhéirta anna agrán do héana chu amachige agus mollim go hádan tagrán son, agus is brean ag go léir bheith hán, agus an chorá go léir bheith hán, agus an chorá go léir go háirithe sa chéad cabiral. Agus de cuireach ceistir cén chabiral le beár leis héin. Wel, níor hasig wamsa mo huir me chur núl son mar vis a chiappa go bhain chance chur núla gart. Mar ceirn héin go ben an chiad chabiral an ceann is fear ar fad. Go háirithe is gúil neir san chorá geán agus gúil na gríonas a go léir. An nuair a gailín hagan an tón í flár leis sí inte, an chiad an eile híigh ach me héna híigh inte go gangla sé inte fiach. As an son cormach báile. Hanna séisteach, tála hanna púth mór chúiseach ar, cés nó sé le bhena tí. Anna chabiral ar fad stoim sean chiad cabiral. Béir bhfuil chuidearna san sadara cabiral achas cum stoim sa bhfuil sé sa chiad cabiral, hí an tAthair Pádraig chomí chrína débra dí marsin agus a táim féin. Ní sin bhhaine ach ledíanna í tá hánig leabharamach, well ní sé chuil. Reinfian nó hánig leabharamach America don anim the grass grows taller. Duna ar baim de có COI scíomha. Agus tá sé chur síos ar an hnélitar der sé tá aimsithe sé sin an Jean nó litíochtta na fuair ahananta scrísan sé sin childhood, san ceart leanna buíochtút ar nó óg scéal in iad úrscéal. Dean sé thugusa nó scéal ar an land stifiarsúla muir seo súlaháin. Ach cinnte sin éon sort rudda tá gceist. Agus néan fá gur hálaigh an tAthair Pádraig. Scíigh sé cuidhad do ógan na tAthair Pádraig fé mar tá sé instige mu scéal féin. Tá sé sálaíoch agus tá sé litartha agus tá línta. Agus tá ceachtain á bhúnaige, fé mar go réine tá bhúnaige séna, agus na henad a scíomh sé stáin gur ceachtain á bhúnaige. Ach go háirithe, tugann sé míú chuna hebh gur chaise ar an gálan. Níl an míú san fíornéachar mar ní bhfuir sé dúis réomh ar san eistid an tóirtan scíomh manút, mar tá lista díobh san gléir ann agus ní leon lehéadarrad luirtí leis an tAthair Pádraig. Tá bhí sin is pí de sálaíochta, gan áras, de hála sé gur hála sé sin dosá gur heidir sé agus chéad sé na dhéasna. Díar a fé me héin chuna fíon rá is stoilm sa gur cíine an lá baisteach me.
Ní aus cheir huair féidir a saoil, hís thug maithir an dagan mé garta chapel agus chumisteach sa tapéal agus hís anna chrosta stíine an socar, tu go chamach me gur í cailín saimín bhí tasan bóthir agus mó bháthir baistí caiitin í héh sa stíigh sa seáil marseacha agus seanna bhaidna bheith siúras haisteach sa siúpil agus leagsí bhí go túr agus chuir scáin raibh bhena tí. Ach bés go le vís is tiis na héistóin, gin tú vís a caiintistig sa tapéal ní héistóin agus chud si siúd siúc ar ma bhéal agus is stólam gur cuioine mé sin. Agus nílann siúpal ná na héilinn éiseach tá chun tú rán agus téimisteach agus póga mé. Agus nedar son díirchtíine leis gur bin ceannas na archetypal, dean sin is, bíon sa ceimar archetypal experiences a bhí gomsa, ní hanúta gur chuas le sagartóireacht. Pesca le credim se go bhfuil cuidhada son dús an leabhar, dús muiscéal héin, agus go bhfuil míú agam sér an rud gur hálagan tá padar go raibh sé héin go bhfuil sé héin an dúisúntaach son, agus go bheith an rud dá bhaich ach ní bhfuil. Nis tá chaint léad ar an maiúchan leiticha sa. Tá léas le déanaí agus dionaíireacht ar rudaí go tátacha dá leis an padar a bhain le scríb na gaiilena agus séhrú na gaiilena a cheartta rá agus gur éirí leis rá leanna chara séamas á dúil fé mar a bhí me fé mar a ddíar mé libh. Péisceile. Fálamóirí gailne a bheith forhórlacht an chunartha a dús a réime. Ben scéal ceanna ag ciad scíóirí na hefeochna. Ní a bhléamh ná scríomh ag ciad ní a bhléamh ná scríomh ach ag fíormhagáin na caintóirí dúchas. Bíad na fálamóirí a bhí sin a bhíad dús cainíochta gúslís gnáireachta. Dréir chéile mús cléoch agus a grugach chudas na caintóirí dúchas chun pín. An tAthair padar féin, bud de thar a thris ar eismhór an chunraim le clia mátainna bliana ócideach nach a ceir a thug sé pán an láimh chun na gaiilena scríomh. Raibh an tAthair padar leis an muon me na dúirt sé féin ar chus éthain áthra nuairúd, Míhall Cusóg an críomhí an tAthair ó grána seo sa bhólíd agus ón Macnéil. Ceapach ón Macnéil an agur thóir iris le na gaiilena mean fór ócideach nach a ceir. Iris é sin a fuair an chunra mar éireach do chuman buan choslanta na gaiilena drama bhunaige sa bhéin hoicideach sa 8 Mar agur thóir an iris leabhar theorig agus chóirlaigh agus spreag Macnéil an tAthair padar amon pín. Agus mar a haspáin Seán Ó Cuíomh in sa leabhar the Scholar Revolutionary agus 1963 go háirithe agus sin sé sin go háirithe le cabh litreach an tAthair padar féin chun Vicnéil sneimach cardas buan agus cardas blú idir an bheirt. Is seo focail an tAthair padar. Daimach is beag ná go bhfuil iireach duiglis a teachtarm tuis go náide táim gan scíchút a dúirt sé i leitigeí ón Macnéil. Agus uair eile, daimach ar a daimsre idir gach gá leitúid agus bhíidir gach ceist agus freagara ag míon trí leán an ghealt, ní dhéanach sé éon bhíle ar gardas, ní an áchúna, sé sin bhairech an caradas buana dúirt sé. Dearíonn sé gur dhéon rudí eile áfach míle ó hebh an tagart ar an garadasa. Scéal casa sé seo a tá sé insta go slachfar ag na Seán Ó Cuíomh san eiste a luas. Ach, stogur féidir curleanna bhfuil ráite. Déan Ó Cuíomh tagart do litre chun tAthair padar gurí bertear atá gláiste Pádraig Ó tá siad san án fós agus tá leabhar nóta mór a benareacht chun chu líon ina bhfuil cóp den litir agus séad fihiid ón tAthair padar gurí séamas ó dúil agus an chéad ceann féin seola agus an dáta Castle Lyons, April the 30th, 1899, agus an cead déanach Castle Lyons, November the 30th, 1911. Níl sé geiste gom agin an tAthair padar a chiúra na éanaíireachta dhéanamh ar bhola nó a cháine mar lena úmpar a le Vicnéil agus gailgóirí le clia. Ach sá stampla sé do chaintó dúchas a bhí teannas dúchas tangan go raibh anhiiscinnta géire agus a bhrá ná raibh atheochantóirí a gcónaí ar an móthar ceart. Níor sé féin ceart a gcónaí maidir le na héile seochas dúchas na teanga lábhra, bhí sé ceart a gcónaí an son. Níor bhíonn ceart a gcónaí maidir le gnéthe seachtracha. Níor sé sásta mar hampla a gúsa le trúchain agus níor bhile NN agus LL agus RR a scríomh dréir na staire.
nó nar a bhéon gus canna héamh mar nar a bhéon diffididir an singil agus an eildúbalta agus nó ardúbalta I bháíochtta chanúna féin na cásanna san. So gur aneolalas is stanna tanga agus chanún diele féinar a bheith cho ceann dána in héad a chás. Ná sin féin is fiú fiochan tís na leitecha agus cud an discint agus an rís agus an dhéire agus an chruinnis a léiríonn siad a blas. Aláantas na breistintí atá léirthúnta is son iad agus iad súd a bhfuil me le héitse gomnic le déimlíanna fihid ó fáil sioch le túna gailne ciad chéim an chaidáin in 1912. An téir cheol sin na leitecha chuige sémas ó dúil a gátaí súd och léag sa 8 cúgri 1959 bu chaintó dúcha sé ó fróistena túthe sin é tú ó siústa gúnta chiarí. Efig ach costa me bé a rá an baile go hóg sganna geach bunscoíocht cha sé déimlíanna sasna, néimlíanna an Albin, déimlíanna nuidir cholam cile agus téh selan na dhéasan I méal feristem. An nuidir bhí sé nuidir bhí an tAthair Pádraig scíchaige. A heníon ciaróg eile, agus bálag den tAthair Pádraig agus de bhertar. Bhí severas gaileine in na dimpel a réan an na nóige ach níor bhéan na lúntartha a léamh ná a scríomh. Dúirt bhertar na fecha sé leabhar ná scíomhann in Ghailinn gur raibh sé 5 bliain. Is fíor go raibh Ghailinn in aimime bheith múna má nót na bhíon tAthair Pádraig ann ach fioch mar a scríomh sé féin olba bhí ann. Ní dearach sé sin níos. Is cínlam go an seandanna bocht a bhí sa chaír a gahír na Ghailinn limlín tá chuig bliana diagaréid ó hinán. Tá man ná bheith éon trúig bháis eile ag ar ngéilge ach an seandan bochtú a bheith an súd níor bheag di do trúig bháis é. Sin caint anna dhéas. Níor bheag di de trúig bháis é. Tá san glóir léirtí chalim cile im leabhar séideag agus láhúil sé ar fáran san ar fúnt. Nuair a bhúscail an conra agus na tosaitheoirim le clia go háirithe an bheirt, sin an bheirt an tAthair Pádraig agus ó dúil, chudar a réan am an pín. Nuair a dhéirigh a bheag nó bhuara iad féin agus muintir le clia, glúigh an bheirt le chéile I ggó cheillig geall leis. Is fearr an timris ná an tuignas. Is beag ar a ggóint dan istócha fé chanúnachas agus fé chaidáin. Neidir an mahanróid sin. Is tócha bhfuil cúplarad fálam an gléir, an dúis nach fáir script litúna gailne, bhí tuair méid an tAthair Pádraig gur bálaigh é afach. Bhí mesan dawnige chumas ar na bítre agus ar góras letrithe chun gach ruaine fuime agus céile a chur an núl go crín. Níor séad sé gur chóir caidáin ná rial gocht litrithe legus síos sa Ghailinn a dús a sehrathe. Dúirt sé letir ada ó chusleán ó Leacht ar galá diag bhí an nolag 9 san nach an scríbrí na chara. Nar bhfuil an cás na Ghaillinne agus cás an bhéarla agus mélan is méidse. Tásún go dtí mo bhéarla. There is only one authority which can dictate spelling. That authority is public living usage. A child in English is told to spell full with 2 L's. He is told to spell fill with 2 L's. Then he is told to spell full fill with a single L in each syllable. And why? Because it is the usage. Usage is a complete autocrat. Its will is law. It can defy derivation. It can defy derivation. It can defy analogy. It can defy even common sense, as it does in rough, cough, plough, through, etc., etc. But it must be a living usage. Hence, any man who wants to write Irish has nothing to guide him but the pronunciation of those who speak the living language still. Any man who wants to write Irish has nothing to guide him but the pronunciation of those who speak the living language still. That guide leaves him, of course, at liberty to go as near as he can to the derivation. But he must use his ear, first of all. Ní bheith an tAthair Pádraig Ó Fiannachta le rudach an himníormsa, tá sé na bheithe. Mar ghéilíon folklóirin is storim, ná le dascabháil, D-S-C-A-B-H-A-I-L, le C, rud a cheann an díthú, agus nehéile mar sin. Ach, dúrach leis, testíon witse go meach litú difriúil ar gach focail in gach cúige. There is no danger of any such thing. We certainly have no living usage to tell us how to spell our words on paper, but we have a living usage which tells us how the words should be formed under the guidance of the ear. And we have something more.
We have an alphabet which is simply a very miracle of perfection in its capability of representing on paper every articulate sound which passes from an Irish mouth to an Irish ear in any part of the country. Let there be two writers, one living in Ulster and the other living in Munster. And let us suppose they know this Irish alphabet. That Ulster man can write down Ulster Irish in such a manner that the Munster man can read it for himself and hear himself speaking according to the Ulster fashions of speech, just as he would hear others speak if he were living in Ulster. The Munster man always calls bread ran, but his Ulster friend tells him that in Ulster the word is pronounced arn, and he has the Ulster pronunciation as perfectly as if he went to Ulster to hear it. An exact use of the Irish alphabet and the exact application of its phonetic capabilities is sure to secure in the end that uniformity in spelling, that uniformity of spelling of which alone the Irish language is capable. No other sort of uniformity has ever existed in Irish spelling except that which has existed as a result of the phonetic use of our truly phonetic alphabet. An chlúasar sé agus ní héan nós an chéitnig Dréir Atkinson a bachóir a bheith mar rial. Ní captas agus méidtá. Cúlú na leitreach son a bheith ainis le hón MacNeil agus le hagarthóirí eile fé litú agus fé gramadach. Bhí go chéine sásta le siana ben bhí sé techt amach an Irish leir na Gailne fé agarthóirit ón MacNeil ar dúis. Thug an túdar cadan agarthóir i litrú cheartú agus na sínta fada go háirithe choristeach. Hannig an chiad bhíad a héanamach an tíúláideag de hain ochréach na hacair agus bhí floscar an head Pádraig a chun na 10 míle go dtí MacNeil ar an garúláideag. Bhuaigh sé sa leitire a gaibh lé, nar a bhéon ocail le siana ach focail bhí cloistige ó feig nó óna máthir nó óna bhathair héin. Fé threoir MacNeil thug sé scóp de héana agus dorbar in leabhar. Fé ára ochréach na seach bhí an chiad sían, den chiad rain, de leabhar na meach tíranna a deri hir sjolt ik egri MacNeil dúirt sé. Sin bheith tríad in leabhar taine seán. Da bhéidir measa bhí geisiún ar an saothar, hír sé náthaireach a léhéadú de magnum opus de leabhar mór gríor fad don Irish leabhar agus náthaireach an tuiris leabhar dó. Chur sé sin an úl den nathar Pádraig. Níos sásta bhí sé sin agus bhuaigh sé gur bé séna an sás fálamas fear a bhíag léthóirí na hirise. Ocail hénis. Dá mar ghólam go mar chéad a bearnaia chun do fálamagin is mé an chiadanne chur a stop leis. Leis an túra mac mahúna. A stoppa chur a leis agus chuig an túdar a mun na codéile den leabhar ail siúa lit eile. Bhuail sé go mór na head Pádraig ná leanach leis siana san Irish leabhar. Dréir a chéile is díbert. Dréir a chéile híl sin san go báilge díbríocha. Ach, de díbríoch an scéal as an Irish leabhar. Dúrach ná raibh éon bheithain. Ná raibh ánach an Irish Mick McQuaid. Cé gur lean MacNeil ar áfach ag chur rudaí eile óna head Pádraig gló, is léir gur bhain caradas ag fuair tAthair, as greibh mí léamh a dhéanamh ag na head Pádraig ar aigeanna MacNeil. Bhí sé sin bá giúil leis an danga bheo, as bhí sé tacúla gach canúnt. Bhí duine leafach agus agarthóirí eile ná raibh chó lehan aigeanta leis. Bhí an ceartaigh na head Pádraig nuair a chuir sinna gine sun. Bé bhí ó lehéidir a Henabre ná caint an chéitnig a bhí óchuint mar hanga litera. Chréad an head Pádraig leis go raibh gá le hanga litera agus le litrú caidáanta, ach níor chóirda leis chuiristeach go fóil ar an gaint ná dúrtha. Is fear cain an íine agant mar atá sé dúirt sé, is ró anna bheith féidir athrú dhéanana bhaithe gan í lot. Bhain le bhí sin ráit hana féinige, mé hebh neige ochréach san echa hocht. Leithe go dtí beartar dáta ten le fed nolig nach an éidir sé. Of course uniformity is most desirable, but it should grow naturally from within. In language cultivation tends inevitably to uniformity. But that uniformity must be a natural growth. That is exactly the point upon which myself and MacNeil have been fighting. I want uniformity to be permitted to grow naturally out of the living elements which lie scattered all over the country. He wants to plant a ready-made uniformity, which is 3 centuries old, down on top of those living elements. I maintain that such a course would stifle those living elements, and then that we would have nothing at all. Ug sé sampla das na ceartathe a bhí amagart. Deire na scríomha a dínach do deire na scríbe. Sun tagaríonn sé do chahabhí le MacNeil fé anna agus an. Ó hebh na staire is ag an nílach a bhí an ceart. A bhí an chaint bheo mar haca an sagart. There are a few points on which I fought,
not so much for sound as for sense. Anna, A-N-A, gan ein hyphen the egg. A-N-A is one of them. In Munster Irish, there is a marked difference of meaning between A-N-A, the independent word, and A-N, the prefix. For example, Anna Churum, great care, great responsibility. Aun Churum, unwarranted officiousness. To Anna Churum a verson, that man has a great responsibility on him. To Aun Churum a verson, that fellow ought to mind his own business. That fellow is a busybody. To Aun Churum, nach das, nir chwil, nach a reafschiete fos, achansa. To Aun Churum a versa. Anna Chart, exceedingly just. Ein Chart, unjust. Anna Christi, a very good Christian. Ein Christi, an utter reprobate. That's well different. So, tugen sé liste bread a hampli. And sen lannen sér le cael chwys veshe. Ni heb oan gynnu saat Anna le hennach agus a dichti, a chwysat le frasi choma. Tana chwrchi cheler magine. My mind is very much disturbed. Tana chosed bologa yanabarum. I am being very much trampled on. How could a person say, ta aunchus bolog orum? Here it restricts the aun to chus, whereas Anna extends to the whole phrase. So there wouldn't happen to you. And so, Dechen son or tuguch a ruhan fe Anna all siliziert. Mwyn sé gewis sample en nashlinge me kundline. Time she can snack dag an tagran odus on the mark in the vein through there. Is leer na bech sé sátar fád an scéile sin sacrúsa chaidán an nniu, sé sin an le fleiscín a síomh gcónaí da anna ach éon gan nó éon síomh gan fleiscín sa chéal eile. Ní ré teoch son na stáim leis an buint lena faointe fé anna le frása, sé sin anna chosar bollag. Tuigim go má cén céapa fuair an tarbocht ó ghuiine nar raibh chothólach leis. Tá le héad a dhéanana fós, began níos lúnis stáim ó fáil síoch folklórí gcóna le thugann ábhrín bes síirse. Screenam héna dús mar éis me scríb LTV gach seachtain do máireach go bhhain mo cóp de neiste eilsethe agus gan áras bhíoch dearúdí cló screenam héna máireach agus don bhíoch mo rúchas tanga ceartathe agus cuilte gomnic ag sí hín beag ólas. Ní chuna me enim man níor bhaile me dhéanamh. Leanas arm go dtí go bhuiras a le héad agus me hawl a dhéanamh obair próiste le líon síre sorchanda agus bhí creibh áram an nuisin. As ní réadas cosúas leis héile, déiris as an scríb go deas sochar. Ach fiach go leanan tAthair Pádraig da nóir na gartúchan nó grig sé na déanach sé díháil an iris leabhar bheith count down. As soon as I saw that the ship could bear a good shaking without danger of capsizing, I put my custard olive. Then I was shut out. Sné bhíú héanaar an things. Mar bun agus an tAthair Pádraig bhí daoine eile agus nuair a ceartaí chéad, seo hála sé seo suréis sin, daoine eile nuair a ceartaí chéad, déir iad as an obair. Dút an tAthair Pádraig a letter, simple namasa. Men who knew the language from the very cradle have from time to time written articles for the Irish papers. These articles were written with care and a great deal of thought and study. The articles went up to Dublin, they were corrected in such a manner that the writers could not recognise them, and the writers were cuffed on account of their spelling. Not a writer of them, of course, ever wrote a second article, and the whole field was left to people who did not know a word of correct Irish. Shindian. Anyhow, we must not allow any man to put Kangal na Gu Gael upon us, upon our poor, uneducated speakers of Irish. Vi sé gérig na gaintóirí dúcha se chosint an classicality a bhí a chur a bhaimsa le trú. Ach ná an hastig weig iad a chosint na drog ramadóí agus an drog arméri a bhí fáil. Tá plé braige an nghailin a dheatfa chuir my dog was beaten. Dréad na géal féile a bheachlan le héad a chaint. Sun deir sé. Now comes the time for the learner to ask a pertinent question. I should be very much obliged, sir, if you show me in the Irish grammar where I can get the information necessary for me on those subtle distinctions. Not a trace of it in any Irish grammar I've ever seen. Bosh, man. Your Irish grammar is a farce, a lie, a misleading tissue of utter unmitigated nonsense. Our Irish grammars have done more to destroy the language than anything I know. I sincerely wish all the Irish grammars were burned. Then the language itself and the tuning fork, and the tuning fork and common sense would have a chance of doing some good. In tAthair Pádraig is that kind of Mario. Dina an olchair and danga as a human mental instrument of either thought or expression a chuige mun na gramméri a scríb. Sé hin an gramador dúte. He tacks the Latin terminology onto his Irish grammar. Students come to learn Irish out of this Latin Irish grammar.
After having learned it from cover to cover, they find they're utterly at sea as regards beating the dog. And, and they give up in despair. To the fire with the Irish grammars. Agus Corey Will Bressa. Lauren is so, I'm saying that Pádraig in you. It's more than a Dorish, but she Ramadach, agus let you on the girl in and let you on the girl and Kaidana figure, it's Fedelish and Rail Abune, no Rowlem. It's Nick Gurban Kaidana figure, Slatosh, Crinish, agus Faust Natangan. A ballot at half year. And Teger Fedelish and Kaidan sa Haru, Lame Harline, is a guest showed at Han Railin, Gurin Scavar there. Is a manos féin mar scuda hór, marcanna breise húrt an té a hárín an Caidán, le fuineh agus fórsan na tangan beó atá gafaige ó bhíal dechain tórad rúchis nó fán deiscí an ára. Tá rodile áráigan na head Pádraig nuh. Ní lech fír vegan caintóirí dúchis fáca. Tá sé práinech iad súd a húrt godúrdí súd, scíhe mar tá sé an samar sangar gur bhailis an a head Pádraig na heimnecha bíhar a chlas. Tá sé práinech iad súd a húrt a ngailen féin da glán agus an chiad glúneile. Ach ma léan, sé táite te mamach, na go bhfuil lána gine ó lún agus múntóirí gach levéil, a ráilis me gan scláir agus dalta, go bhfuil núchas tanga a seachad a chúha, na for an dúchas an foláin, na bhfuil sé dréir an chaidáin. Bíon an días muidigit, hol é seo. Bíon an días muidigit a cheartú is scríbin agus a chaint go dí días muidig dit. Bíon an réalcha go léir, an réalcha fáíocht a pescile. Ní mist an héitsúd a rágant lár sa scríbin a cafar a éfecht a bhile clas sa chaint. Sé tegas atá le túirt an chaint ó dúchas ná a bhíon óda chunas an tangatá scrífa go chaidánach a léamh go canúnach. Aber me hénis, sunna sí chána, scrín dréir an chaidáin, agus is féidir, a chuna fína anna cheangal fada seanam, ní leinkis ú fásach, nó leinkir dían se, go baile. Is gaule héig nu ma hangen kudanim. Ach nor leem min skitugum leem ega kanonach. Is fusse fiú doltach me hiskint agus me leef go na dúrha kanonach na da men leef go brieg chaidanach. Dingen si. Ta rohimien de tangen kudn chaidanach sachar go nik. So legi skrigi mas meilef go chaidanach an anim de legi urgut heen go na dúrha agus tik verschif. Ní féidir lum an rihim an ceol an ghuiseach de hút sláán nuair a scarim ó an radús na head Pádraig ó nót an jaul an gaul ceol dúchas. Agus fadó riamh, tá sé seo, árs róil sig an gine daine, dine léanta. Fadó riamh, Spáin Langines, in sa learún tracht a súntach an litríocht, per i hupsús. Dúirt sé, gur féidir acharú chuamin le de a dhéanamh de te sa gréigis. Agus an síal céanna geála se Coréan, de agus te. Agus déir sé gur féidir le de a dhéanamh de te sa gréigis an spech a bhaint as líne hóméir, agus tugann sé an líne. Agus nuair le fáil hiic fagar darúd ag an ná raibh sé ceolbar agus a bhí nuair a bhí an dehán. Tá gaint féin díad a chóilochlach. Levan effin agus seanamón tíocht go háirithe go baile berim an uas ríist an lumra caidáine chud is héin chud is na tíochsan a chláiríos an dír. Tá sulúgum go dtíon an connachtaigh agus oltaigh an rud céanna. Ní gáréide chud fadis na head Pádraig mar leis na bítir bheith fárúil, ní head bítir fonéitiach a tagann na fárúil. Níl sa scíbin fár a cóthíocht a chud ar argamas an tanga bheó in ar gaún féin tá sulúgum a chud na stelle bheithig dún i glós na saolaíochta más linn féin bhí me de léamh nu a glósa tuiscinacha á locht éisteachta más le rinéile é. Chud é freagrachta tar ó lún olscaile chléar a lúna agus bháisteí. Sé an dar rud í déir an tair teaglainn nuamh ná scríal leis an gaintó dúchas don go gluisimí sé cainca ná dúthra sa go dair geoch sé seód eile fós as ciste éireachta. Ní léon láda gahim héin a bhochar le héad ná go míon féirín éigeanna go muig. Ní bheith an sebris cainte tuc bara ag Tomás a Crénig, Martin ó Cainig, Seamus ó Caíomh, ag Máir ag Peg ag Olíh ó Línsegin, daimach concráin a gartú, daimach léan na leabhar mar chóran ortha. Ní leor go sláthóch an túdar a chóip ná a chaint, bíon gáile hagar hóir tuiscinach. There is nothing in the Pádraig so exasperating as those editorial corrections. You write what is in your mind, you give an expression exactly as the people have been using it for ages. Then someone who knows nothing about it goes and ruins it. Bhí focail agamsa, chudas na radaí chuim glóding, chun daoine eile glóding a pesca le scéile man focail
Ví a máine eilúm bheith mu leabhar nó neiste. Hain sem meachtar leabhar ví a mar seáil. Man sem mar seáil, líon mar seáilda. Basically, in sort of the hall and the Pádraig stuff. Then someone who knows nothing about it goes and ruins it. A hús dere is an entirely different thing from a hús gedere. The former is the expression of a certain rapidity of thought which rolls beginning and end into one idea, as it were. tAthair goes from one side to the other like a flash. But tAthair begins at one side and then proceeds deliberately to the other side. That is exactly the way in which our friends in Dublin write their Irish. There is not a bit of life in it. I told them that several years ago. It's all a gavi and old good girl in a fire a cusses. But right them na kaint ori dúchas in the skinori choma. Bwalish is what I'm saying. They na kaint ori dúchas in the skinori choma. If the born speakers were once writers, things would proceed successfully, didn't they, brother? Later fan dat and shall the vev an or nagirieg der she dúis. Ní léanach go scíim in méle an Gael agus tá sé Gael tanlach in literature. Ná tug mérecht echor chun tarifid an nobar tag in ayanov. Is doch gur aís an fokalút sa tridi vidr an skláir agus an chlach a bhí chormach na ihe. Sa chuis godóh dertar gur an skláire as go chéan táchan an chúnige as go chéan túm chun a chalí. Snéh gála gums Winn an méidsin lena chlachta. Ach lean séire chur ausúnachta fénscin áireachta na úlin na literacha. Aber na skláir árad, sí cain na níine a bhírig bua sa dere. To build up a literature, tensio villaga gael marsin. To build up a literature without laying its foundations on the actual living speech of the people is like building your house commencing at the chimney. Ach, an te hoga sinna mentína tóch mis tuguch dóna í a datager. Niet is gemicht de dag dat ik zit in de meesinach greep zich gewoon machen de datige jibert. Peskele. To build up a literature without laying its foundation on the actual living speech of the people is like building your house, commencing at the chimney. We jakker in de ene sinach in lee winter black clear. Ach no na glakkerischi, kaffericher schirre, maar a kritter en bier no turke. Die ene kan bier mahalter bier deine no en kritter schirre. Hín portcin a letters an data tíúla déag de bheitheh neigreach sa dó. Nach dachgur chur isteach an aigna níine sem le clia gur cheart a ghail na níine a hearú díirech ar a goma in a láirtrí nó gur séhar an neistar an gnó go léir. Tuigtar do gur bhfuirim chorá agus agalibh, sin is bíon tácht díobh sin cainte nuas. Tuigtar do gur bhfuirim chorá agus agalibh a bear a thug cain na níine bara. Bhí churthúnas persan ag sin sa bhéh gur éidir chumasan le sinna a hosnig marsin. Fúnar bhí nuin sin don dáin á láige is mar ráma ná raibh na ráma daíre a chur sin táir a láthir. Bhí fáilt agus féidir éis sin rih leabhar cainte le bertar a ghailse an conra neigeideach sa héan. In litir féin dáta puist na 8 danar dan náir neigeideach sa dó, dála mís anar scoil, der sé, it's all genuine Irish conversation, and it is so copious. How glad I am now that I wrote that letter long ago in the Cleve, stating how glad I was then that there was a person capable of giving the people genuine Irish dialogue. Tense Firemanson, tense like, da mo nu ma bo gair agus da mo gair bechaun. I wanted to say what I think I have said before and over again to our friends in Dublin, that it is the bounden duty of every writer of Irish, for the present at least, to write down faithfully every tittle of the language exactly as his ears have heard it. When that is done, we shall all know where we stand. What our friends in Dublin were doing before I kicked up my row with them was blotting out the language instead of preserving it. I think they're beginning to see their mistake. It is about time for them. Sé greibh sé táchtach gach film chanúnach ó gach áit a bhreacha le súl go duchmhíor heimhris omláin na tangan atá scape sna canúntí. But seolcar mar sin ó léig sé nóta agarthóir an chléomh solis, some of these monsterisms should be left solely to Munster. Scríb sé. Now that is false. All Ireland should carefully learn all the isms. The only way to come at a form of speech which should be understood all over the country is to get all of the provinces to learn the forms which are peculiar to the others. These forms are only survivals of the once universal speech. Beidir na fil an tórics an sasa tlán chóir ach tá led háchtach a túrtige de bhún in na tangan. Tugann féin airg a raibh sé mar nós na chúrsaí nua tangalanne,
tá sé amach an pláiste hénis, atá mar tú an pláiste hén, go múntar gach canún go dílis agus ga an troirbeag fés na canúnti eile an 8,000 le pe canúnti bhí ná tagasc. Sin mar sin tá rudí a bhúna gin is tá caiimid cuasaí legan síos ní le teir fáil. Agus nuair bhíon canúnti bháin a bhún canúnti a múna tu go míad samplaí leis os na canúnti eile. Dír leanúnti stannim sampla na Pádraig lí na chóran son. Ní caiint na múna bháin a hasla gona Pádraig a bhecha a scríomh. Bhí sé morálachas na mínig, dar nó, a bhráilis go meach na holta gleis a séhrú a ganúna féin. I leis féin dáta an tríúla an náir negreg sa dó, der sé, what worthless fellows, is tí ganis, an tair Pádraig a cogan níl a dúirt le na charahí sé san leitachas. What worthless fellows these northerners are. But for Munster we would be without a Gaelic league. And those fellows, mind you, will jaw at us because we use a Munster style. They are too lazy themselves to write an Ulster style. And they want us to go out of our own home and to write an Ulster style for them. If that is not surpassing coolness, I don't know what is. Nís déanaí, nuair a tuigh dó, go raibh numad ar siúlaige in láir sé mar lenas. Higus am aigine go raibh numad ebrearm agus gur bhahan héaldam chud an obair i lugant tíim. Ní hen di bhaile leis lugant don chonachtach éigent, nó dultach éigent, caint na díras an na hút dún ar fectamil. Smahan rud an obair do lugant timppel. Lugant do gacha éinit sielevint as a dhéagah. Tuigh dó, go raibh dúchas na tangan go sláán sa bhí Leacht an scéal. Ag fili bocht na hochtú sé déag, agus ag na fili tuair. Ag cheap sé nar bhála leis an brós. Bheas sé gur raibh prós na láis cíní tacar ladinúil, agus gur mar sin go háir le prós an chétnig. Rís agus rís eile bíon ran agus bhíar síige ag teisiúil an ar a gáin fa aiban na tangan. Ag chur síos ar an dul idir lúbuch, tugann sé sampla. Tá an capal ar cosanáde, ach tá an capal ar chur a chosanáde ar an main séir, an difritáil an daradsan. Bíon cuid gymnig sa dulsa agus seo sampla der sé. Kit Kate Cart Kathleen Cox a chuigar an marag ag díla cuid of. Sní sé ag sín sé. Here is how I used to hear that stanza about Anachid Meal. Bhí seanachil bhui ar hanamh smurtí agus dána TV go flúiseach ann as ó bhena tí nar huircé sin. And chun sé nóta, smurt is all damp straw. Tá focail gine, go baile, máid, déir sé péir, chur smurt ar tain. Right himself open, chur smurt ar tain. Smurt is an old damp straw der sé, níl an chéal san gumsa. Mar áist ála mór in na tangan a chláthar ag an tair Pádraig eistí agus a leabhartha. Córó an á dúr heistigh go chláthar. I leis féin dáta ihe chuile negadiag der sé, you are perfectly right. It is easier to write Irish dialogue than continuous Irish prose. The reason is not far to seek. Irish has lived for the past 2 or 3 centuries only in the people's mouths and in the utterances of the poets. It is speech addressed by a speaker to a listener, not by a writer to a general public. A writer of Irish has really, as yet, no general public to address himself to. Dialogue is a true living form of any language. Ní sé ag luan sé a hín príomhfiú ó hé folklóra a bhíon agalah. Ní mar sin don chéitnach. How I detest Keating's big words. I tell you, with all due respect to him, Keating is a fraud. His Irish is not true Irish. It is not the living Irish of his time. A single particle of the true raciness of the language is not to be found in him. Lettering Ellen, Garula diag the Veltene, Lenchiana, Molenshan Korarist. A gora dine, the Varan Hind let see yet blien, agus shen Kora a chematic boy. Ach niref shegan space a dogal scale. Be bert ara kine of a ranuda yentush a mach mar laur. Happened to have father nar hor ein chude agenter laur. It's all good. It's all perfectly idiomatic. Listen, could you go over the whole thing and run a thread of design through it from beginning to end? You see, Sienna is apparently a lot of desultory dialogue. Yet if you look closely into it, you will see how the fatal contract with the Fardub underlies the whole of the talk. It is the existence of the contract that makes Sienna act in so mysterious a manner as to be a puzzle to all his neighbours. Here is an idea. Let us suppose that some dreadful eviction took place, that its injustice fired the vengeful feelings of some man like Cadogan, that as a result the wrong man was hanged. A tragedy of that sort could be made to underlie all the talk in your Bertar. You would not have much to put in. A hint here and there would be enough. Bala in Tore Fairness Vijek Choru Harald.
agus dag sin gnófach fé siúd sa déir hir. Ní gail galagus gail go chonachta bháin heasta goig bheit scríb go náúra ach gailin na halaban leis. Dálinn sé go cheol bert ar déidre sin agrán de scéalbéalris tóga síos. Le Alexander Carmichael dún éan agus London hoci negrigus a cúg chuige, agus scríb sin ar léig sé. Is súntaach a líad difriíochta taidir gailin na halaban agus gailin na mún. Léir sé húd gailing ach ní félim sé sin. Cho fad agus a hen náúr na cainte ní léon difriíocht a néchar atara. Da meach cohar má leabhagan in éan agus an Alban níor bhada go ruthach sruhan na cainte ó gach taobh. Is dechan na chéile ríis agus ná bechagain ach an tain srutha bháin. Diolch san tí amach fadó. Da gangan iad a thuir mí fé háth chaint na níine, bheagal ar effect tamil éonis publiachar sa túl, ach fa chuma leis féin mion negrig sa séir. Lánam an marabhan blian sin hagas sé déireachtaí a bhí a dhéanamh an Irish Book Company a chur de ghríim seol. Ní anig an cogus san blúir díhálan is dúirte. Dhéana sé díháil 6 mbliana ó hin, tá na príocha róghangan sa talamhan is. Tugann sé féin de scíal dhíobar téanna ríist as an Irisláir, leanan séir. Mar meach rain daine mar thusagus mar runcha pléman is dólium nar béidir dom fanúnt san obair. Táthas go bhfuil gaiide le habar bhainte le clia den jóin angluguruachta. Ach fiach bíon an ra an srúmi láil. Bíon an ra an srúmi láil. Is dólium mar a mechiad féinna bheith lechra ceálta na féidir sé néchar an obair a dinta go dhéanamh. Anna bhla a bhainte le clia. Faimí tuail mí nahar padar féinna heile leis seachas an tanga in san letricha. Leachra age a ba Éarú Donald agus é Néil, I litrada fé an dáta cúgla féad snéal a chatlín, má fáú na gabbaile, cúgla féad de hain negrig sa séidir sé. Mesam nach féidir gáil I seannachas a dain, las mud a níomh na hagalse, bertis má sé dúnt an dír a thug behadóibh, ná bhert sin Éarú Donald agus é Néil. Cemadar an caiir siúla fag néim líana in aineoin an nuile hais tirimisc agus nuile hais fíl ó chárdibh. Tagrín sé an chléalachas agus a síim nó an nehím sa ghéilen, leis a féin dáta lásána negrig sa tí. Ó cáid na cainte be teachchurt ó ní rána go cób, der sé. Began bal siad go dtíon cób chun seanna móna gaiilena thuirt uim heachchurt benahar ón an nála America. Níor bhéan chéine begum ghilán go dtí go bhfuras íbloch, sin an focail agus idir lúbíní telegram, ó nasbog airí gar am dul. Chus an láithach. Íon an tasbog nó go hana bha. Bheás agus móráir na fíriasachta mar go dtínach erid san cúram díomh. Fuiras céir sin an nasbog chréin dearúd a thar asbogid na héir na dhéanamh. There is an immense power submission just at their hands. If they don't seize upon it, their enemies will. Ní agus éon lo pín ar a scéalda, galamite. Díl siad na haspig agus ar an eilen sa chéad letir eile. Ní dólim gur gáhún éon seiste bheitharin mar jaadar na haspig. Hún tre sin. Is dólim go bhfuil cuideachú na fil ró dhéintheach fós go leannig an nobar. Tágal ar go méidir go gaiileach ar an nobar agus an gníireach daoine go raibh breálacha. Má dhéid siad cáin inis mar jaadar a bheith fanún siar ní leis a gine ortha. Má ganan siad siarbhad eile beag breálas masan an breáil eileachra. Féchan bhíine bhíige as an nobar bhír siúla go héana agus ag loch na gailna. Tá láb dé san nobar. Níl dátar sin. Tá níle chorachar na nobardí gátha spánsan. Dá bhí sin ile gine a cha bheith tráráin, chuí cóch dé an nobar chun cín. Tá dhígra sé ghirbi sé go cealhar, agus hiic sé gur fearr síobair ná sárobair. Má bhaile dúirte sin lims. Cuirim cláusúr mo chur caint inis le tuairis go na Pádraig ar an nós féin am an pín. Is cíomh sé timppla namas sa letir sin chéanana san na féhlád a hain negrig sa tí. Tá lána ibre go má dhéanamh gandát ach níl éana ggóir go má dhéanamh ar am héin. Siúlaí me lán lasmo a gahabh le. Bím sa leaba go gcónaí sa múla na de. Cáil nistas fion óide agus sláiri. Ní ina méon á nána ihe. Is álaigh ná feim éon triblóid sa nobar. Ní bhíon an peann am gharnagam ar cheir uaireach lig éon lá. Le henanta ní bheith sé am gharnagam ar gá uaireach lig. Níl son ró dhéan gur mágad. Gur maith go Pádraig ar an Leacht simúl
Leanta san méile malúchan litrucha sin tá I manúd a gláist pád I manúd. Tá cinnte go nachí an tAthair Pádraig le íon chéis méile ná a phléigse sa Leacht sa múl san níis. So má tá ceiste go féinse bhéchon níis. If I could scream in the green days, could have more of kind of idolish. Alpha a grind to him of this from here. And Kustokish doing Asian will equal balls are screaming in the egg. The kind of idolish finish. The reaction in ocean. Stelm gedwilla aber wintersche ma ho westi ni lentje de een rede no. Agus loch line lentje die skalliges die gemaakt met gaan. Maar ni lentje die je tam kan te doen is voor de tieren veel motori. Ach nu gaan hagen te houden morsen ze le toe. Je kan niet nog een erg de de novelle rijk gaan stichten gehad en ons aan de nation en een goravana. Gaan we een leer, gaan we een leerige leer. Gewoon de die ogen. Wat zijn we nog keilig. Agus ze moeten trouwens in, maar niet boeirist Spanje koepel klaar, maar wie een televisie kan je aan nu is een daar gaat koepel klaar televisie voor 5 die nu haar eigen target. Into kind agus niet en wel dat bal maar misschien een target eleef. Ach niet een fact maar dan rodele wie waren niet zacht die agus de heilige de kallig gloen in Milan en chanram agus niet weer gomas kaulation die ook wie tacht is agus in zo'n hand is een doorug lo nach is een reële hart gebi een kaidan not kat agus ken wat ze we moen een kaintje na door zo geldig nur de derfie nur de rakelist nur hele skal nog svenskal nog gehelist skrif der en kaidan Dingin to vi anna vi hiskinti agus in anna givar. Je agus impimenish in sa tempel dingin tegim sig makons vrahanche din sa tempel gulgal bahakach na lauren die punt na glaun. En go shin mar stolo na hen bahas do ve. Dingin to lauren din. Tangel na glaun mar gadolo go wichag ma hol. Agus like jetach na din sa tempel gref severus tangna ka hen yanach anna her for da glaun en sortsli wel laudish loe. Sen kroe na fulgeshin sit mach tas gene shin ta kaint ori brand sa tempel agus nilche de laut na gal na glaun. De halle se dir tempel na mach yana. Ach ni sé diana fós die sver rod marschen fós already marschen. Agus snepa galarm se marschen is ding do dirchen en se gehair ding se khne spant gebil fós tebberige glan galene. Ni sin wine ach tedimse. Da ligge een reelt dat se sevre een reelen aan nointe. Tas bietjie kasulesje snugu. Snugu na bo. Tas got een snugu. Nach nader digne snugu nis. Gindo lihan und dahu kada we hagod snugu goni mar gebes far. Agus si snugu na gal goni is far. Es toch gebalige vi een reelen sonne dingen dat scher ga gloen i lem scher. Gli oregnelen når vi en sort galen sonne allautige som kan hori maha vi allaut kere fe beno hen no well beter kere fe beno. De welles clash så clash det kom hen laile le kalino og en chana pobl bortlarge. Agus sogus feinar agar vana gölne fadike. Så chryskester karvast det utsi go ban chana pobl. Så chwsi sgrin rein het televisi rein agus chwys mach hori muintre agus sgrin gomad nat on leskran bei agus chwys jas tisha peskel agus ni laurdist ni likidist darm higider men nur doort leskran ochtrach. Ach en san tres tamel wedes mach karifsi. Chwys godin tig wedes lena her en san wedes en tolos. Vi en relen kiane kishin agus vi gana her. Agus vi en relen gana her vi gana her krene. Agus sé halen agar vanna vetter fadig sin chud kainte hen or vi sjog.
agus láirech sé lena ahir rimis. Agus láirí scoilin atra héin, ach fich náir a lá go blií. Nuair bhí sé gobar na sem mór dút sé ná láirist ach béla, de hagla meach tína gáí fótha. Ach ba le dígur méidir slán sa tuige. Well is da bhé mis na mes ginn tú chuúta muintir héin ar an snugatá chu. Well tá na hens go maireach sí fé mar bhair an galín sin, agus spéidir an glán go léir an áhasar mééis sin úr fénera. Ach san ná pianna, bhí chudas na cósan agus ní bhéidir a fós a gaií fuhi sin agus fósan tuis grad lá gailna go nádúra. Tá sé sin caiimiidir sin bháil mar sin atá, tá sé brag bogum san is mar tam am hagart, mar ní bhíon endin na gaií fé hagart tá go sin. Ach tá san na ggéiste bí náiran le go háirn sa bhreacailteach, bí náiran agus ní bu cheart bhar níos má misnig bheit arin agus bhar níos mó mórtas, agus le bhecha ginn tú daimach an dearcha bhí an na pedar le tangan agus an daine tá múin nó daine tá ganas nó daine tá gohfuil cóta chu is na láiricha cóta nach neidir cadá dhéanam go leis sé ggócht. Tá sé go chéan cadá dhéanam an réilna fáil báis péasca le nó tá sí fé mar a dúirt an duine tá sí mar chorpáin tonnatheú geall leis ó níl fós. A tá díidir ráilih gur cheartí anna bheasa bheitthe go bhéar an ggéilna tá gus gur farín é an ghéilen, agus gur ben té háíonn an caiidán snéan fer go bhfuil an ghéilna gé nó an cailín gohfuil an ghéilna cé. Agus bhfuil go mar. Well, fug sé an céit nach go háiriginn, mar an céit nach cho clasachach san. Ach déar me sena hásil a élevísci ascríil. Bheith sena háil leis an tradiisiún ná raibh róléanta, leis tradiisiún na Seanamóntí nó tradiisiún an tradiisiún litíochta cráfií agus Seanamóntí bhíon út agus smíide bheith Crist nó éad an torsan. Ach bhíon rád nó, bí mé goléir a bhíon buine sé sin na singáilna le, nó bhíon bí begáin be a bhéile siúla an goléir, sa mín sé siúlagam sa leis. Ó ní bhaich go dain, ní bhaich, cinnta ná feich. Agus a fu sé blas déan ar na rodí gaiste sé, bhfuil sa go? Déan gur hain eisling me chunglinn leis, pétlí raid leis sé hiscint tú ganáil sa cáil neistúchan beidirach san am héanana, déan go luis sé tuis gur hain sé leis. I'm sin bhíoh se anháil a daine go minic. Gur gasan is bhí sagart arálam gur se gar se bhíohann se an drafúr leis úranta. Ach úranta eile san goparna. Thugann se chuiread an sagasta teachta tríala dí cartána Leacht. Agus úr sin súd bhí sé scríomh agus úranta chuireadh sé céistar ar an drafúr chuna sa ddíorfá se bháire, agus chuireadh sé céiste méala. Agus an son raibh réoh sé sinne agus bhíoh sé maclabar agus bhíoh sé nátaí. Ach hadis sin bhí sé chana sé reisce bhí sé a mana chutíín dúirt den éigen eildem. Agus bhfuil far fuiste bhí go fuiste dúirt é seogamm. Ó bhíara a hána ag athsan. Agus Protestant mar idirach dtíine fótó, Protestúnach a bethe. Ag ní acha sé, níor ránaige servís bíarla a slotsin go dtí go frise drochad na bánda. In éling a bhíon servíise agus anna chuintóir bethe. Ach de bhíoh sé féin agus anna chatáda a gar a bhánta gánaí mar jaar a rocha. Ach an farsa ó bhachsan lánáir a bheith éling ige. Ach dúirt sellum gur se ar a gáint a bhí leid a go leir atara. Mar jaall chad bhríle menathrá. Snahad rá. Agus gnúirtan a haar féin, that's only a fact needed. Ach dúirtan a dar Pádraig leis, well má se, if it's a fact needed,
Me am no te vi gar go. If it's a fat needle, what's the Irish for a batkin? Agus dúirt rud éigen agus tíobh níor clean le sé, agus sin fo le caiile. Ach Nis ní mar héad chuseánna ceistúm sanna déh an difriúidir caiine naine agus an rud litere. Ach dginn tú ní mar chéir an réil agus na tan chaile, mar ní raibh si a séhrú go litere. Dginn tú ní raibh si a slehí sin bhí se anna háach gan buinte sin go meach an tan nó bhecha a scíb, nó mar bheith sé a scríb me si gongur na caiint be. Mar ní raibh chaidán é leann, mar me sin is gébre bhecharsúlagan, sé mí bheith caiint gibrise. Agus ní bheitchéan chud de spidan na tangan. Ach da meach tan litre gin ó hús, dar nó de bheith sebris takeisteachinte sin hanna féin níos an dalah. Agus ní an nuas deag ná hagan an sebris an éntanga, is níos sebrí a tanga. Agus bheitchan tanga litre a séhrú agus a sebriú riamh an nuas an náil. Dan scéil dé bheith gargáinte méle. Tá is marsin bhí na héan rud lénta a dhéanamh. Nuair bhí gailin a dhéanamh manú tar nó sa méle, be léit an macléan chun strú. Aber bhfuil ná an té bhí gan na head Pádraig, níor bhún sé feic réamh hagus sé steach me an na méléan soccer, ach i lámáin de chuireach ceistéir, agus dreagar sé an cheist. Agus Pádraig macléan hir near an Hallerstúrte. I would like to propose a vote of thanks to Professor Flood for that wonderful answer he has given to this question. Agus took a mór bas mór agus nían 10 pís múntóir at bhaine an séiríomh na héal. Derta. Da gan eile gomansan. Tá go an tAthair Mícheál Ó Hickey, búnach sé sin trivial manút, sé chu cainte go léir. Agus bhí macléan sa rang gin tAthair ó cuanáin ó Chairdónal an duine úntaach go raibh annach ar fadaige, agus le caiiste min bhíú an dagas cístaí a gáilmís héin, gáilmís níos mó diagastan sanna gáilmís a manút caiith mé rá. Ach pesca le, bhí sé sin sa rang, agus bhí sé tréis bhuaiisireachta sé bhuachtain le gearcéalaigh na tiascrún ó daigen, agus bhí sé hen an scilsa chucha glóir hen sé sin na Ó Hickey, thugann tAthair Ó Hickey isteach sa ranga. Bhí sé gléachar na daine go léir. Mr. O'Sullivan, construe please. Mr. Courtney, construe please. So now Mr. Courtney construing the Ó Hickey leis, Ó Hickey. You're wrong, Mr. Courtney. I am not Dr. Ó Hickey. I am afraid you are. Well, it was I wrote the story, the original. Míocht tan bháil ici leis sin Pádraig mana chutíín. Agus an bhean áirithe seo mis sláinné bainte, agus nuair a bhí sé sin ó, agus ar hin na tréimhsí léir agus seán, is ag gá máthaid sin darach an tAthair Pádraig. Agus dúir sin go míoh sé is scríomh a gcónaí. Agus ní na híine dhéanamh sé scríomh ach siúil síos agus tús deh mód an tí. Ach an hátas don dhéanamh sé reinscrín áras sa tí. Agus tamil ó blianta fad á hin, hánig tóna, bhíoh tóna síre san áitiana, agus jaman. Jaman dearm sé ní chuirm se súil ní glacham sé jaman éman na néch. Tóna agus jaman a chaáire, hána go dtíon tí, agus bhíadar dírig áite Mrs. Leini, gur bé seo an bord ar a bhíoh sé scríomh, agus dá bhéadar sé sin i dhéanú dó, go deanódís an bord agus go dúirdís tíon cumhacht át go a gorcaige, mar íocht me ar na Pádraig. Ach ní bhí sé chum a chátas tón, ná féachtaí ar focail aráló gur bé bord sin dó táite agus mar sé ní deanódís an bord ó i leig. Dúr tinnom gur gamúlach sé staxas na tithe, sin é cíad ceiste chuireh sé nó agus sé bailach a tí. Céhí beo ótas na an daine, agus cáhhair sé. Tá an tAthair Pádraig treiste a láirlis le breisiúla clíige agus te sé treist mánta ó Leacht ó bhanódan ó agus déan ghfuil sin am dúin sosa bhuiid dó.